Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Isiginnaarutikkut isiginnaartut angerlarsimaffissinni Sisimiuni kulturip illorsuanut Taseralimmi inersuaanut tikilluaritsi. Appiguk maani Sisimiuninngaanniit sisamassaa aallakaatinnissaanut. Suliffeqarfiit maanngaanneersut Sisimiuneersut unammitsippagut. Unnuk manna ajugaasoq ingerlaqqissaaq, taava finalip tungaanut taamatut ingerlaqqittaqattaassallutik, taavalu ajorsartut imaattumik kuultinnguamik tammajuguttussaanik tuniumaarpagut. Unnuk manna imatut ingerlassaagut, aperigaangama taallartaa atuarukku siulliuniunneqartassaaq pattagiaq naqillugu. Siullermik Nukannguaq. Yes. Taava Klinni. Ja. Taava tassani ingerlaannartumik appissinnaavusi, kisianni aamma uannut paasinassaaq suna eqqoriarnerissi, kiap atugarineraa imaluunniit suna erinarsuut taanna nalorsiissutigineriga. Taamaanna ullumikkut pulaartorivagut Sisimiuni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut pisiniarfiit marluk. Pisiffimmiut aammalu Brugsenimiut. Tikilluaritsi. Qujanaq. Yes, pattaatilaarniarta ilaa. Allamik oqalorujussuaqqinngikkaluarlunga unnuk manna apeqqutissara aana siulleq. Erinarsugassaq siulleq. Aap. Tikiinnariarlara. Piarpisi? Aap. Torrak, aajunalu apeqqut. Pinnersuseq seqernup qinnguineraa tunisisoq eqqissinartumik. Brugsenimiut. Pinnersuseq seqernup qinnguineraa tunisisoq eqqissinartumik. Nå, Peter Enoksenip atugaa. Pinnersuseq seqernup qinnguineraa tunisisoq eqqissinartumik. Peter Enoksenip atugaa sorlermita? Taannaava. Peter Enoksenip atugaa. Pinnersuseq seqernup qinnguineraa tunisisoq eqqissinartumik. Tunisisoq nuanningaartumik inuunermut eqqissinartumik. Aana, aana. Utilanguaq. Joo, joo, massakkut. Torsinerat suli atuukkallarput ukua. Uteqqilaariuk. Pinnersuseq seqernup qinnguineraa tunisisoq eqqissinartumik. Tunisisoq nuanningaartumik inuunermut eqqissinartumik. Mussumi, taannaavoq. Sorleq? Sunaana eqqoriarisi? Peter Enoksenip atugaa. Aap, suna? Qulequtaana naluleriga. Atia. Ullaannguaq. Ullaannguaq. Aarillumi. Aajuna taallartaa. Marluupput. Aamma ilissi erinarsoqataarusukkussi. Aajuku. Nå, ullaannguaq. Ullaannguaq seqernup nuilerfia ilunngunermik misigiffiga silarsuaq nipallivilluni soorlulusooq assiliarsuaq. Qaqqarsuit aputitaarasaaqqisut qinngorneqarput qamangaartumik. Pinnersuseq Ualu soorlu nittarsanera. Ullaaq seqernata nuiffigimmanga. Soorlulu sooq tunineqartunga. Sanassasoq pinnersuseq una. Erinnamut ivertitaalluni. Pinnersuseq seqernup qinnguinera. Tunisisoq eqqissinartumik. Tunisisoq nuanningaartumik. Inuunermut eqqissinartumik. Ataguli misiligut ullaannguaq utaqqiuk eqqissivillutik. Nuippatik seqernup qaamasup nuanningaartoq misigissavaat. Hej. Unnuk manna. Uu, atornerugaluarpoq. Unnuk manna. Neriorsiissuseq siulleq, Brugseniminngaanneersut, eqqorpaat. Aajuna neriorsiissutissaat siulliuniutissanngilatit tamassi eqqoriaassaasi. Eqqortumik akisut pointinnassapput, imaluunniit qaninnerusumik akisut pointinnassapput. Peter Enoksen ilanilu nuuteeraq saqqummersippaat ullut pereersut, ukioq suna saqqummerpa? 94. Isumaqataavisi, illa? Aap. Uli? Aap. Ilissimi ukioq suna ullut pereersut nuuteeraq saqqummerpa? Taanna ilaavaa? Suu. Ullaannguaq tassani. Ilaavaa. Tamakku missaat 93, 94 missaat. 94-imerpasippoq ilaa. Suu. Suu. Qanoq ilissi ikiniarpisi? Taama. Pisiffikkut? 94 aamma. 94. Aalajangiullugu? Suu. Yes. Suu. Tamassi pointimik tunivassi. Eqqorpoq 1994-imi nuuteeraq saqqummerpoq. Ullut pereersut. Naa, una katangajaavikkami aaqqalaarlugu. Maanna neriorsiissutissama aappaanut killiinnarpugut. Imatullu nunatsinni taalliortut ilaat taalliaqarpoq. Qeqertat avatinni takullugit, kangerlugit nuillugit timinniittut. Pavungaqaqqamut. Pavungaqaqqamut. Aajuna sukkaannaq. Marluupput. Qeqertat avatinni takullugit, kangerlugit nuillugit timinniittut. Iluamik una eqqissisimanaq, silalu aalaga ila aliana, qeqertat avatinni takullugit, kangerlugit nuillugit timinniittut. Malugisarpara tarneq nakoqisoq immersimallugu imeruerlugu, qeqertat avatinni takullugit, kangerlugit nuillugit timinniittut. Sila aliana imarluqillala suiataarlugu nunamut maanga ilalluarlunga. Qeqertat avatinni takullugit, kangerluit nuillugit timinnittut. Ja, ja. Taamaalillutik Pisiffimmiut pointinnapput. Korrekt. Aajunalu apeqqutissara tassa imaappoq: Ulloq inuiaat qaammat ukiorlu eqqoriarneqassaaq. Tamassinnik. Kisianni siulliullugu Pisiffimmiut akissavaat. Frederik Christensen, kunngi. Kalaallit Nunaata kunngia. Qanga inunngorpa? 1952. Ukiuat taareerparsi, qaammataa ullualu. Naammaqaaq. Saa, inorpara taanna kiisa. Kisianni nalunngilara inuiaqatigiinnagu. Dronningikkut taamanikkut tikeraarput Kalaallit Nunaanni 52-imi suna qaammataasimassanersoq. Qanormaa. Uanga taanna eqqoriarsinnaavara. Taasissaasi kisianni ulloq qaammallu. Qaninnerup eqqussammagu. Aap, ajunngilaq juuli. Aa, aasakkut. Aasakkut. Tikeraakkaattarput ilaa. Suu, juuli. 25. 27 ataaqisuu. Aat. Suu. Juulip 27 1952. Ja. Ilissimi. Juulip 24. Nuuli, illa, qanoq eqqarsarpisi? Kunngi. Qoriarniartigu taama. Ukiut suna? Qassi? 52. 52. 52. Taava, qaammat? Tassa aasakkut tamaaniisimapput. Juuliussavaa. December taaginnarsiuk. Qassiani taanna? 24. Juli 24. Juli 24 1952. Ilissi 27. juli 1952. Aalajangiupparsi taanna tamassi. Oqarpunga qaninnerup eqqussagaa. Eqqungajaavipparsi tamassi. 20. juli 1952. Qaninneruarsi. Hej, ja. Siusimassagaluarassi. Taamaanna erinarsorneqartussap pingajuat tikipparput. Imalu taallaq nalorsiissutissara imaqarpoq. Inuit oqaatsisi nalullugimmi aserorteriumatoqimmata. Pisiffimmiut. Piitarlu Juustalu, qanormita eqqoriaassappat. Inuit oqaatsisi nalullugimmi aserorteriumatoqimmata. Johannes Berthelsen. Johannes Berthelsen. Johannes Berthelsen. Peter eqqarsartorujuk. Suu, nalingajavittaqattaarigaana. Inuit oqaatsisi nalullugimmi aserorteriumatoqimmata. Johannes, Johannes. Naa. Qanormaa. Aap. Qanormaa taanna? Søren Alaufesen. Aap. Kisianni pantsiivoq. Imaattut, aap, naatittaqattaarama suu. Tortaqattaartoq ersinngitsumik. Issarnerit. Issarnerit. Yes. Aa, pujoruttorikka. Aajuku marluk, aamma aajuku marluk erinarsoqataarusukkussi. Pisiffimmiullu appissavaat issarnerit atugaat. Qiaqina. Qiaqina asasara. Qiaqina asasara. Igalivakki. Nalunngilarmi qimanngisaannassagikkit. Inuit oqaatsisi nalullugimmi aserorteriumatoqimmata. Paasitissavagut uagut kisitta. Taamatut inuiuassanersugut. Paasitissavagut uagut kisitta. Asasaaratta. Taamatut inuujuassanersugut. Pissusissamisut ippoq qiasarneq. Inuuseraarput inuit tamatta. Makillutit aallartarnerlugit tamaasa. Avungaannalu samuussumut. Paasitissavagut uagut kisitta. Taamatut inuujuassanersugut. Paasitissavagut uagut kisitta. Taamatut inuujuassanersugut. Aing. Pisiffimmiut pokalinnammata Elias pointinnammata. Maanna naligiittoqalerpoq. 3-3. Aamma kisitsimmik eqqoriaatitsisussaammat tamatumuuna Brugsendermiut siulliullutik eqqoriaassapput. Aajuna apeqqutaa. Taalliortua Peter Brønlund Johansen ukioq suna inuua? Ilumisiu. Peter Brønlund Johansen. Kinaagami. 64. Søren 67. Ukioq taanna susoqarpa? Asuk. Ei. Kisianni qorialerpoq. Qangami atortalerpaa. Magoqarutta. Aha. Kisitsimik pilanga. Ikkua siulliunniuk. Nej. 52. Naamik. Ila, qanoq eqqarsarpit? 52 itigartippat. Qassi 90? Naa. Uliama, uliama, uliama. Uli, qanoq eqqarsaravit? Ukioq suna inuua inuttaa Peter Brønlund Johansen. Nå, uangaana saqqummersiaq. Aap. Uli naameerputit 90-ikkut sooruna. Aap. Taama inuussutinaviannginnami. Inunnguinnarluni taalliaa. Uanga paatsoorujussualeratta. Peter Brønlund Johansen, Uli Johanseneqataa. Kisitsimik taasivit, Uli? Qanormaa oqarpit Klinillit? 1952. 52 taava. Ikiorlassi. Qaa? Isumaqataavisi? Isumaqatigiippisi taamatut? Taamatut imatuinnassavarput. Her. Aap. Yes. Aarit, Brugsendermiut 1952 Pisiffimmiummita. Peter Brønlund Johansen ukioq suna inuua? Uu, eqqoriaannassavarput. Aap, taama. 1967. 1967. 66, 67, taakku, 67. Aap, qaninnerullu eqqortussaallugu. Oqaatigissara tamassi eqqunngilarsi. Kisianni qaninnerup eqqortussaavaa. Qanormaa ilissi oqarpisi? 52 ilissi? 67. 67. 1949-mi inunngorami Peter Brønlund Johansen. Aa, tassa taama oqaatigaa. Suu. Taamaanna piffissaq tikipparput ataatsimut erinarsoqatigiinnissatsinnut, guitarniarput immaqa ataatsimut. Sunama erinarsorparput. Sunama ataatsimoorluta erinarsorniaripput, Unnuup nipaarisoqaamaruja. Takanna. Unnuup nipaarisoqaamaruja. Aqqusinikkut ingerlagunga. Nutaarsorivimmi qaveqqammisoq. Ingerlavilissassuugut. Ingerlaqqinninnitsinni massakkut pointit takulaassavagut, tassa Brugseniminngaanneersut peqataasut sisamanik pointeqarput, Pisiffimminngaanneersullu pingasunik pointeqarlutik. Alright. Taava massakkut nanorsiissutissama unnuk manna taallammi nanorsiissutissama sisamassaat. Guitar ilitilaariarlugu, pattagisaq nipaa ajunngilaq. Yes. Taava. Aajunalu nanorsiissutissara. Nuannaarutaavutit inunngortutit tikilluaqqusaavutit asannittumik. Brugsenikkut. Nuannaarutaavutit inunngortutit tikilluaqqusaavutit asannittumik. Ilisarnarpoq. Nuannaarutaavutit inunngortutit tikilluaqqusaavutit asannittumik. Pakkunneqarputit kissalaartumik. Eqqoriaritsi. Ila, Ole. Nuannaarutaavutit inunngortutit tikilluaqqusaavutit asannittumik. Pakkunneqarputit kissalaartumik. Nangillara. Nagu. Torsinersi atornaartinniarpisiuk? Naa, ilisarnarpoq. Nipaappallaaqaasi, ingerlaqqittariaqaratta. Nulimut piguma ikkunnut ikaarsaassaanga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pisiffikkut qulleq. Atugaat, ila. Aap, suna. Nuannaarutaavutit inunngortutit. Aap, tikilluaqqusaavutit asannittumik. Meeqqamut tunngavoq. Pakkunneqarputit kissalaartumik. Qanormaa. Meerannguaq. Inunngoravit iugunarpoq. Qanormaa. Aap, kisianni qullikkuuvoq. Nuannaarutaavutit inunngortutit. Tikilluaqqusaavutit. Tikilluaqqusaavutit asannittumik. Tikilluaqqusaavutit asannittumik. Pakkunneqarputit kissalaartumik. Justap erinarsorpallaaqaa. Tassa. Aana, taallartaatut niarlaa qullikkuupput. Suu. Silarsuarmut tikilluarit. Silarsuarmut tikilluarit. Kei, silarsuarmut tikilluarit. Takanna. Silarsuarmut tikilluarit. Ai, immaqa. Atsitun, ja, atan. Uangani. Saan. Silarsuarmut tikilluarit. Meerannguaq inunngortutit. Toqqissineq, eqqissineq, kissalaartumik tunniuppatit. Misiginerpunga. Ja. Misiginerpunga. Qussiliillunga. Nuannaarnerup killimmanga. Nuannaarutaavutit inunngortutit. Tikilluaqqusaavutit asannittumik. Pakkunneqarputit kissalaartumik. Eqqissinerlugit toqqissinaqaaq. Nunarsuarmut tikilluarit. Meerannguaq inunngortutit. Neriullunga kissaappagit. Peqqillutit perorumaartutit. Uummammi kissalaartumi pilluarit inunngoravit. Nuannaarutaavutit inunngortutit. Tikilluaqqusaavutit asannittumi. Pakkunneqarputit kissalaartumi. Peqqinnerillumi toqqissinaqaaq. Isiffikkut pointinnapput. Taava massakkut apeqqutitassaanut inussiarnersumik qinnuigissavakka Nukannguarlu Clinilu tunuarsimaaqqullugit. Aajuna apeqqutaa. Aha. Silarsuarmut tikilluarit taalliortuuvoq erinniortuulluni Peter Petersen, imaluunniit Peter Møller. Qullikkunni saqqummersinneqarmat kina erinarsortuua? Nina Grossmann Jørgensen. Siulliunngitsoqanngilaq suli. Periarfissaq. Nina Grossmann Jørgensen. Aalajangiullugu. Aap. Yes. Eqqorpoq. Qamanisaarsi. Siulliunngitsoq. Aamma viuna. Nukannguaq tunuarsimaartuarpoq. Pikkorpusi tassuuna, suu, torrak. Pisaaruttortaannaq. Taava massakkut marlunnik, en, to, tre, fire, fem. En, to, tre, fire. Pisiffikkormiut tallimanik pointeqarput, Brugsennikkut sisamaraqqasut. Tamanna allanngorsinnaavoq una nanorsiissutigigukku. Kisima issiarujoorpunga avatangiisera nammineq oqaluttuartillugu. Kisima issiarujoorpunga avatangiisiga nammineq oqaluttuartillugu. Naamik, itaqqilaassavara. Kisima issiarujoorpunga avatangiisiga nammineq oqaluttuartillugu. Qangali Aarnuaq atuuttoq oqaluttuaq malillugu pisussanik kalerriisoq. Qangali Aarnuaq atuuttoq oqaluttuaq malillugu Pisiffikkut. Kisima. Kisima. Kisima atugarivaa pasippaa. Qangali Aarnuaq atuuttoq oqaluttuaq malillugu pisussanik kalerriisoq. Atii apu eqqaamanngilara. Qanormaa. Soorlu taamatut uisanngilaq. Kisima issiarujoorpunga avatangiisiga nammineq oqaluttuartillugu. Qangali Aarnuaq atuuttoq oqaluttuaq malillugu pisussanik kalerriisoq. Taannaagaluarpoq. Suu, taannaagaluarpoq. Erinaa. Qulequtaavunga. Issiarujoorpunga. Aap. Taan. Naa, atu, naa, imilaartarluta ilaa kissattaarami. Joo. Suli kingulleq atugarpunga qamaniikkami. Kisima issiarujoorpunga avatangiisiga nammineq oqaluttuartillugu. Aap, kisimaavoq taava qulequtaavunga erinaalu. Okay. Okay, okay. Na, na, na. Ilaa, tassuuna erseqqissumik paasilaartariaqarakku. Aap. Kisitsillunga aallartingajalerpunga toorsinersoq atorunnaarsorlugu. Kisima issiarujoorpunga avatangiisigasaat nammineq oqaluttuartillugu. Qangali Aarnuaq atuuttoq oqaluttuaq malillugu pisussanik kalerriisoq. Ilikkarpa. Taamatut, erinarsornera naluinnarpoq kisianni. Kisima imaattoq. Kisianni, kisima atuarivaa. Atu, tusaatsiaqilaarlakit. Kisima. Issiarujoorpunga. Qanormaa. Paasisinnaavara. Aap, suna pinerissi. Aap. Paasisinnaagutsoorpaanna. Ja, ja, ja. Aap. Kisima. Yes. Uumavunga nanoq. Kisima. Issiarujoorpunga. Avatangiisigaat nammineq oqaluttuartillugu. Qangali Aarnuaq atuuttoq. Oqaluttuaq malillugu pisussanik kalerriisoq. Uumavunga nanoq, uumavunga nanoq. Uumavunga nanoq, uumavunga nanoq. So. Qangatut. Ataqqinartigaassi. Soorlu taamani. Ai, ai. Joo, tassa atorparput. Ja, ja. So. Uumavunga nanoq. Kisima. Taava aajuna. Nanorsiissutissara ukiuuvoq. Taamaammat tamassiaasut eqqoriaassaasi. Henrik Høy Møllerip sanaaraa. CD Uumavoq nanoq. Qanga saqqummerpa? Kisima saqqummersitaa CD Uumavoq nanoq. Qanga saqqummerpa? Siulliuvusi. 16, 17, 2000. Nå, nej. 17-imiusoraara. 16, 17. Ja, 16. 16. 16. 16. Alanngullugu. Ja. Ilissimi? Rosenikkut. Pisiffimmiut 2016-imi eqqoriarpaat. 2017-eqisaq. 17-eqisaq. 2017. Saa. 17, ja. Eqqortua tassaavoq 2016. Suu. Ingerlaqqinngitsinni maani peqatigisagut apersulaassavagut siullermik Brugseniminngaanneersut illa. Brugsenimi illit sulerisuuit? Massakkut karsimi aqutsisuuvugut. Taava tassa pisiniaraangat karsermiut aquttarpatit imaluunniit qanoq suleriusaqartarpit? Sulisut sulerissanersut aqullugit. Tassami inissititerlugit. Ullaakkut sumiissanersut. Ullup ingerlanerani sulerissanersut. Qassinik sulisoqarpa taava karsiniittartunik? Nikeralaarami massakkut 14-iunnguatsiarpoq. Assaa. Kisiannimi amerlalaarput. Ole, illit sulerisuuit Brugsenimi? Massakkut ukiortaaminngaanniit aatsaat anginermut nuunnikuugama. Sumiinnikuugavit? Brugsennaaq Qiterlermi. Ukiut 15 taakanieriarlunga aatsaat ukioq manna. Ukiut aallartittoq anginermut. Sulerisutut. Massakkut nillitaartitsivimmiippunga. Taava tassa ukiut 15 sinnerlugit Brugsenimi. Maj 4-ani ukiut 16-inngorpakka. Tassa. Torrak. Taava Pisiffimmiut. Atorfikka erinarsornermullu. Taava Pisiffimminngaanneersut Justakkut, Peterlu Justa sulerisuuvoq Pisiffimmi. Uanga Pisiffimmi non-foodimiippunga. Non-food qanoq paasissavarput? Nerisassiaanngitsut, soorlu nuunooqqat equutissiakkut tamakku. Ulluinnarni atorneqakkiunnerusut. Suu, uffaatinut. Yes. Pinngitsoorsinnaanngisallu arnat nalequttat. Aap. Yes. Peter illimmi, Pisiffimmi. Uanga Pisiffimmi piniartuuvunga. Asuki ima. Neqaarniami kissartulerisuuvunga. Nerisassiortoq. Kissartumi. Tassa ullormut taava nerisassat kissalaartut. Suu, tuniniarneqartut. Tuniniarneqartut isumagisarpakka tamaasa. Ulloq qanuunerusoq immaqa upinnerusarpisi imaluunniit? Uanga suliffigisanni kisimiikkama suu ulapinnalaarpoq kisianni aamma sungiullugu piffissaq ilikkarnarpoq. Qassinik suut naammassissanerlugit. Taava nuanneqaaq. Erinarsornermut tunngasuni arlaatigut qanoq illit soqutigisaqartigivit erinarsornermut? Uanga soqutigisaqalaartorujussuuvunga aamma 1980 aallartilaarnerani katersortarfeqarallarama nipilersortarnikuullungalu. Taamani inuusuttuarakasiut 18 missaani ukioq. 14, 15 missaani ukioqarlunga aallartikkama. Nipilersoriaassuna. Taamanikkut ilaarsineruinnarpugut taalliornata. Kisianni ullumikkut sammillattaartarpara. Taalliortarlunga erinarsortarlungalu. Justa illimmi? Uanga siornatigut erinarsoqatigiinneq ilaasarnikuuvunga. Noqartikkunni neriarlunga erinnamut taava unitsinnikuuara ukiut sisamat immaqa qaangiupput. Kisianni unitsinnikuugaluarlugu soorunami immaqa erinarsorlattaartarsimassaatit. Suu. Illa illimmi? Erinarsoqatigiinneq ilaanni ajorpunga. Kisianni unnussiooqatigiinnermi soorlu nalliuttorsiornermi erinarsoqattaaraangatta akuulluarniarsarisarpunga. Yes, torrak. Ole, illimmi? Uanga erinarsoqatigiit Noqartimiippunga. 1995-imili ilaasortaaffigilerpara ulluu manna tikillugu. Ukioq manna aggustip qiterpappat. Ukiuni 25-nngortorsiussaanga. Assa. Taamaammat. Taava erinarsorneq soqutigilluarsimavoq ukiut 25. Suniittarpit, tassami sorlermi? Massakkut aqutsisuuvunga erinarsoqatigiinneq. Qatitut tulliatut inissisimanerusarnikuuvunga siullermik. Taava massakkut aqutsisuullutit. Aqutsisuuvunga massakkut. Ja, ja. Taamaalilluta naligiingajaveqqapput maanna 2, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Pisiffimmiut pointeqarput arfineq-marlunnik, Brugsennermiut sisamat. Taanna aamma suli allanngorsinnaavoq, suli pointit sisamat uani pissarsiarisussaagatsigit. Ja, ja. Aajuna nalorsiissutissara aamma erinarsortut allanik arfinilissaat piareerput. Eqqarsaatigisarpara asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulerpara. Pisiffikkut. Inuk Poulseniusoraara. Eqqarsaatigisarpara asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulerpara. Kukkuara. Atat? Eqqarsaatigisarpara asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulerpara. Aa, ilisarnarpoq qanormaa. Ilisarnaraluarpoq. Qanormaa erinarpa? Erinamik allamiinniaannavippunga. Alu, alu. Naa, tusaqqilaa. Eqqarsaatigisarpara asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulerpara. Juaaka. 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 Sanngaanniit. Kingulleq saqqummertut taanna ila, naamik, qanormaa, aap. Sunaanersoq ilumut paaserusulersorpara. Asuippaat, ulluuppaat. Taamatuusassuaq. Paaserusulersarpara. Aa, kingullermiusimassaaq taava. Tassa arlaat. Juaaka atugaa qanormaa taanna CD ateqarpa? Asasan. Pajuusannguaq. Aa. Ila. Tassaniilissuusi, torsinersi atorunnaarsimassavara nulimut piguma. Qanormaa taalleq imaattoqqilaaruk. Eqqarsaatigisarpara asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulerpara. Ilumut paaserusulersarpara. Lis Marie. Aap. Lis Marie. Lis Marie. Ja, ja. Hej. Nalunaq. Taraangama tutut. Eqqarsaatigisarpara. Asanninneq sunaanersoq ilumut paaserusulersarpara. Illilli naapikkakkit tululut. Paasitilluarparma. Qungujuuttaraangama ilumut. Asannippalungaarlutit. Lis Marie asasaara tutulut. Uiornaverpakkit. Qungujuuttaraangama ilumut. Asannippalungaarlutit. Lis Marie. Lis Marie. Taamaalilluni Pisiffimminngaanneersut pointinaqqipput. Aajuna apeqqut aamma pointimik ataatsimik nalilik. Taannalu siulliuniutissavarsi. Jaarpisi? Juaakap nuuteeraaliaa kingulleq saqqummertoq qanoq ateqarpa? Qaangajakkaluarpassi. Suu. Aamma. Brusenikkut. Qanormaa. Juaakap nuuteeraaliaa kingulleq saqqummertoq qanoq ateqarpa? Workamin, naasumi paju. Aat. Aap. Naasumi paju. Suu. Alinngullu. Suu. Yes, yes. Eqqorparsi. Eqqugajak Workami paju. Unnuk manna erinarsugassaq kingulleq. Taanna nunarsuarmisutissani tikipparput. Taannalu aamma siulliuniuffigineqarsinnaavoq. Yes. Timmissat qarlorpalunneri, kuunnguillu kuuppalunneri. Timmissat qarlorpalunneri, kuunnguillu kuuppalunneri. Sunama. Toorsisoqanngippat immaqa ilaqqilaarsinnaavara taallaatugara. Timmissat qarlorpalunneri, kuunnguillu kuuppalunneri, artornarninngorlutik uannut taraat. Artorsaateqaruit. Artorsaateqaruit, aalajangiullugu. Aap. Appiniarsiuk. Artorsaateqaruit. Qatitunoora. Artorsaateqaruit. Uunga pumutiki. Taava uniassavakkit. takugaangama. Illit eqqaasarpagit. Nuannarinerartarama. Uffa qinngaralunga. Artorsaateqaruit. Uunga puutikigit. Taava uniassavakkit. Kummullu igillutit. Inukkut maani takugaangama. Illit eqqaasarpagit. Nuannarinerartarama. Uffa qinngaralunga. Pattaateqqaarput soraarniartigaa nuannerpallaaraa. Kisianni taannaanngilaq. Aana nerersuussutiga. Torsilersi atorunnaarpoq. Qujanarsuaq kisianni erniageqaasi. Qujan. Attaqataaniit. Timmissat qarlorpalunneri, kuunnguillu kuuppalunneri, artornarninngorlutik uannut tuttaraat. Asasaq inuulluarina immaqa takunaveerpagit. Pisiffik. La, la. Qanormaa taanna? Asasaq inuulluarina. Immaqa takunaveerpagit. Aqqusineqaat. Aqqusineq inoqanngilaq, asasannguaq peqanngilaq, nunamut ingippunga, kiserliorlunga. Timmissat qarlorpalunneri, kuunnguillu kuuppalunneri, artornarninngorlutik uannut tuttaraat. Asasaq inuulluarina, immaqa takunaveerpagit, naluaraqarpugut takoqqissallutik. Naatakkut aqqusininnguat aqqullunngooq kuuppajaarnera, soorlumi pereersunik eqqaasitsinnartoq. Ja, ja. Pisiffikkut. Pointinnapput. Aanalu unnuk manna apeqqut kingullerpaaq. Sumiut niperujoorutigivaat? Aqqusineq inoqanngilaq, sumiut Brugsendikkut. Kangaamiormiut. Kangaamiormiut. Aalajangiullugu. Ole, isumaqataavit? Aap. Illa? Aap. Aalajangiuppat? Aap. Kangaamiormiut niperujoorutiginngilaat. Aap, taamaanngilaq, angajarippara. Taanna erinarsuut. Uanga takorluoriaatsinni qanoq pinerpoq. Maanngaanniippajaaq allaat aqqullunguaqaratta kanani ila. Taava. Naamik taava naatakkut aqqusininnguat. Naatakkut aqqusininnguat isumaqarpunga kanani iliveqarfitoqqap kussangagaa imaattumik. Klar. Imaattoq tungaani. Sømandshjem. iliveqarfitoqqap eqqaaninngaanniit, puigoriktuapannguit tungaanut. Taava illoqarfik sumiissorujuk, sumiut niperujoorutigut? Sisimiut. Sisimiormiut niperujoorutaat, aalajangiullugu. Ajunngilaq, taamatut aalajangiinnarnarlugu. Eqqunngilaq aamma. Eqqortua tassaavoq Arsummiut niperujoorutaat. Arsummiut. Ja, ja. Suu. Taava taamaalilluta unnuk manna ajugaasunik nassaarpugut ingerlaqqittunik. Taavalu ingerlaqqinngitsoortut tammajuvittussaanik tunisussaavagut, aajukualu Brugseniminngaanneersut unnuk manna peqataasinnaagassi qujanaq. Aana Ilda tammajuvittussat taavalu aamma Uulip takanna. Taava unnuk manna ajugaasut erinarsuummik nuannarisimanik toqqaanikuupput ajugaagunik naggasiutigisassaminnik. Guitarniarpit imaluunniit? Ja. Aat. Sorlerma. Guitarersinnaagu. Naa. Unnulersut. Aa. Aap. Unnulersut. Aap. Unnuk nipaaqisoq. Aa. Naatoroorportaaq. Taanna naatoroorpoq. Ajugaasut. Unnulersumik pikaniissiallunga. Aap. Taanna. Suu. Takanna. Unnulersumik pikaniissiallunga. Unnulersumik pikaniissiallunga. Qaaqqani qulitsinni eqqarsalerpunga. Qanoq ilillunga oqarfigissanerlutik. Asallutit ilumut aappariumallutik. Taakku ersaqqaartalermat isigisama. Ullorissat pavani uisorilasut. Takorluulersittarmanngamik soorlu isitit. Isittumik isertulaarlutik isigisut. Qaqugumiuna asalerarniarpinga. Oqarfiginnaqaaq asasara. Asaniarpinga aatsaanillueruma. Oqarfiginnaqaaq asallunga. Taamatulli eqqarsarujoortunga suli. Iorpalaatikimmanga. Qiviarsunga takussanganngillutik. Aajuna tikikkimma oqassanerlutik. Qaqugumiuna asanerarniarpinga. Oqarfiginnaqaaq asasara. Asaniarpinga aatsaanillueruma. Oqarfiginnaqaaq asasara. Hey. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.